Czy wy to, moi drodzy, widzicie, a w zasadzie nie widzicie, jak tam jest pięknie, cudownie, wręcz dzisiaj chyba pierwszy taki superancki dzień. I przy okazji, moi drodzy, niedziela. W ogóle witam was serdecznie. Ja jestem Niklaus, wiem, że to jest tu mega prześwietlone, ale to tym właśnie chciałem bardziej wam zasymbolizować. Przepraszam za głos, bo jestem dalej chory, jutro idę do lekarza. Jaka jest cudowna, piękna, wreszcie pogoda, moi drodzy, na zewnątrz. 15 stopni, doczekaliśmy się. Nie wiem jak wy, ale ja już tą zimą żygałem generalnie. Ale nie o tym w zasadzie chciałem porozmawiać, moi drodzy. Mamy niedzielę i pewnie do wielu z was było taką zwyczajową sytuacją, żeby gdzieś samemu czy rodzinnie wybrać się na niedzielne takie zakupy i nakupić sobie rzeczy potrzebnych na cały tydzień. No to dzisiaj już tego nie zrobicie. Bo jak wiecie, moi drodzy, weszło coś takiego jak zakaz handlu, prawda, w niedzielę. I tu chyba nie popełniam żadnego błędu, ale o ile się nie mylę, to będą czynne tylko usługi typu na przykład restauracje, kina i tak dalej. I ewentualnie będą też czynne sklepy, gdzie za kasą stanie sobie właściciel, ewentualnie członek rodziny właściciela, czy jakoś tak to działa. No i słuchajcie, i właśnie z tej okazji taki krótki vlog. Chciałem poznać wasze zdanie na ten temat. Wiecie, że to jest, to jest tak jakby prawo obowiązujące już wcześniej w wielu krajach Europy czy Unii Europejskiej, z tego co wiem, to w Niemczech, w Czechach, we Francji chyba. I jak wy się na to zapatrujecie? Bo ja na przykład jestem osobą, która nie ma takiej potrzeby. W sensie mogę sobie te zakupy zrobić w zasadzie w dowolny dzień, pójść sobie pokupić rzeczy i spoko. Także tak jakby ten zakaz w moim odczuciu niewiele zmienia i generalnie niewiele zmienia w moim życiu, ale wiecie na pewno, że jest dużo takich ludzi, na pewno też wśród was, którzy mają po prostu te weekendy jakoś zajęte, czy na przykład czy w sobotę pracują cały dzień, czy uczycie się, czy chodzicie na studia, czy do jakichś szkół zaocznych, czy robicie inne rzeczy i po prostu zdaję sobie sprawę, że ta niedziela była jedynym dniem do wielu ludzi, którzy mogli sobie, w którym mogli sobie na spokojnie pójść porobić zakupy, nie? A w inny dzień tygodnia, czy w sobotę, czy na tak zwanym beztydniu od poniedziałku do piątku jest to do nich albo ciężkie, albo niewykonalne. Z drugiej strony, wiecie, jest ta druga grupa ludzi, którzy mówią, co? To jest jeden dzień tylko, naprawdę nie możesz sobie zrobić zakupów w inny dzień. No i na pewno jest dużo ludzi, którzy robili w niedzielę, a będą mogli bez problemu sobie zrobić je w inny dzień. Ale no właśnie nie zapominajmy o tym, że jest grupa ludzi, którzy przez to będą to mieli dość utrudnione. No i generalnie nie wiem jak to wygląda w materii ludzi za, a ludzi przeciw w Polsce. Z tego co tak pobieżnie gdzieś tam poczytałem po internecie, to jednak więcej ludzi jest niezadowolonych z tego i już się zaczynają kombinatoryki w stylu na przykład, wiecie, otwieranie jakichś małych rzeźników przy stacjach benzynowych i tak dalej, albo ten patent z Czech, wiecie, że nie możecie przyjść do sklepu i kupić towaru, ale na przykład możecie przyjść do sklepu, zamówić go online na telefonie czy na komputerze w sklepie i od razu odebrać, nie? No, także już zaczynają się po prostu, a to ledwo weszło, a już zaczynają się jakieś techniki oszukiwania tego i po prostu jestem ciekaw, właśnie przez wasze opinie, przez wasze komentarze bardzo chętnie poznam, jak wy się na to zapatrujecie. Jako ludzie, którym na pewno robi to różnicę i jako również jakaś grupa ludzi, którym to nie sprawia żadnej różnicy. Także czekam na wasze komentarze pod spodem. I no, co nam się szykuje dalej? Zakaz sprzedaży alkoholu po 22. Ma być takie prawo, że włodarze danych tam miast, czy no miast chyba konkretnie, będą mogli wprowadzić zakaz sprzedaży alkoholu po 22, bo to ma przeciwdziałać, prawda, pijaństwu w narodzie, że ludzie będą mniej pili przez to. No. Nie będą mniej pili, będą pili tyle samo, przy czym będą ludzie, meliny będą się rozwijały i będą ludzie spożywali w Polsce więcej alkoholu z niewiadomych źródeł, nieprzebadanego i myślę, że liczba zgonów z powodu spożycia jakiejś trefnej gorzoły może wzrosnąć. Także myślę, że to nie jest dobry pomysł. No, ale moi drodzy, czekam na wasze opinie a propos tych, prawda, niedzieli z zakazem handlu. Jak wy się na to zapatrujecie?
jak wy z tym żyjecie, czy to jakieś różnice w waszym życiu jakąś zrobiło. I tyle. Ja wychodzę, taka piękna pogoda, nie można tego, moi drodzy, zmarnować. Oczywiście zapraszam was serdecznie na media tak zwane socjalne, co mi się kojarzy zawsze z jakimiś, wiecie, kurde, mopsem. W sensie zapraszam na Facebooka, link pod spodem, na Twittera, jak ktoś ma, mam Twittera, tam nie wrzucam dużo rzeczy, ale czasem coś zatostuję. Za niedługo ogłaszamy Instagrama, także będzie dobrze i wiadomo, sub i dzwoneczek. No, i łapka w górę. To tyle, moi drodzy. Ja znikam w fali światła. Pa, pa!